Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyāpattiပဋိဝေဓဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တည်ရည်လားသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyāpatti ပဋိဝေဓဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်းဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā သမုဒိန ဥပပတ်တိနတ်တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက်နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသောတိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည်အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကြွက်စသော တိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလဟကနတ် ပစုံနတ် စတုလောကပါလနတ် သိကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မ ရခိုင် အစရှိသော ဥပဿကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကဿပမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနာရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲပါကုန်အံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Dakkhindiyā devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kumbhīṭṭhā saṇḍavaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyō. Sirantī ve rājārathā susiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī paveṭṭhanti. Nabhañca dūre paṭhavī ca dūre, pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, yato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Dakkhindiyā devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kumbhīṭṭhā saṇḍavaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyō. Sirantī ve rājārathā susiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti, Tadiṃsa dvavo nāsaraṃ upeti santo āhave cābhipavedeyanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre pāraṃ samuddassa darāhu dūre taro have dūrataraṃ varanti. Sattassa dhammaṃ attatiṃsa rājā. ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ပလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မာ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တပသီမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကို အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasammagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbesaṃ anumoditvā samagā sāsane ratā appamādarahitā hontu, ārakkhantu visesato sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Sadā hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ivicchika-maṇisappa-dīpi-eccha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasānisaṃsaṃ ye suddhāvāsakāyikā nādhigacchanti ṭhānaṃ tesa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Dvādasañca pāramiyo pañcamahāpariccāge lokatthacariyāṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyānti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavatanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samathiṃ kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakīlo paṭhavissito siyā catubbhi vātibhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā na te bhavaṃ thamamadāyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sampādāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesī nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesī, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato rakkhāneva dassenti bhiṃsanaṃ, yamicchevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāpettaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ nibbānamandhagataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇanābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva sekkhiṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsa Mā kappī moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbānaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṅso seyyanuddayā, tena tissena kāmesukiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammabalaṃ sāretvā pubbake jine. Tissabalamossāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā aparaṇā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī, vata parittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhiyantalikkhepi pāṇino, parittammāhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sauppaddavā jālamhā rakkhaso rātisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammubbulo hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānaṃ mindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace māratta devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. Taṃ kho pana bhikkhave saggassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihetthāpi no vihettha. Taṃ kissa hetu? Saggo hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Idha bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tattha ito ci bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttamāna sugато athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati. Dasekaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussēhi nisarā kepi ca kāyepi paṭisallānā satasānā ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Etesi caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, dhammacakkam pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhārasahi nāyakā, bāṭṭhiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā. Sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Kaṭibhantu mahessāsā sāsanassa hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇṇātiyā suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nisena ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittiyā. Sabbabuddhānaṃ yañca sāreti dakkhiṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ tānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattā tame ca bhujaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ, osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābhujaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi medhinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရောပြီးပြီ။ ဒီပရိတ်ရည်အိုးတွေ၊ ပရိတ်ရည်ဘူးတွေ၊ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေထားတဲ့အခါ လူထိုင်တဲ့ထိုင်ခုံအောက်မထားရဘူး။ လူအိပ်တဲ့ကုတင်အောက်မထားရဘူး။ မသန့်ပြန့်တဲ့နေရာမထားရဘူး။ သူတို့ကိုသန့်ပြန့်သောနေရာထားရမယ်။ စားပွဲပေါ်၊ ဗီရိုပေါ်၊ ဘုရားစင်ပေါ်၊ ဒီလိုနေရာထားရတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်အိုး၊ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေပေါ် မသန့်ပြန့်တဲ့အဝတ်တွေလည်းတင်မထားရဘူး။ ပရိတ်ရည်ကိုသုံးနိုင်တယ်။ မျက်စိနာ၊ ဘာကြောင့်နာလဲ။ မျက်စိနာဖြစ်တယ်။ မျက်စဉ်းခတ်၊ ကောင်းသွားတယ်။ နားအူနားကိုက်၊ နားပီယို၊ နားလေထွက်၊ အဲ့ဒါတွေဝါခေါင်းနဲ့စွပ်စွပ်ပြီးတော့ နားကြပ်ကြပ်ပေးပါတဲ့။ တချို့ကြားနေတဲ့နားတွေကျတော့ ခပ်ကြာကြာလေး ဇွဲရှိရှိနဲ့ကြပ်ပေးရမယ်။ ကြီးလာတယ်တဲ့။ လေးပြီးသားလူတွေပြန်ကြားတယ်လို့ဆိုတယ်။ နှာခေါင်းသွေးယိုသွေးလျှံ၊ ဖွတ်စအိုနာ၊ နှာခေါင်းပိတ်တဲ့ရောဂါတွေ ဝါခေါင်းနဲ့စွပ်ပြီးတော့ရှူးရှူးပေး၊ အဲ့ဒါကောင်းသွားတယ်။ ကိုယ်ပေါ်ဖြစ်တဲ့အဖုအပိတ်အကြိတ်အခဲကြီးတွေ ချုပ်ဘုန်းကြီးလာလာပြကြတယ်။ အပြင်ကင်ဆာရောဂါဖြစ်တယ်။ သစ်ပင်ပွတ်တက်နေသလိုဟာကြီးတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေဝါခေါင်းနဲ့စွပ်စွပ်ပြီးတော့သုတ်သုတ်ပေးတာ တချို့ 3၊ 4၊ 5 ရက်နဲ့ပျောက်တယ်။ တချို့လည်း 10 ရက် 15 ရက်ကျမှ ဒါတွေပျောက်သွားတယ်။ ဝမ်းတွင်းရှိတဲ့ရောဂါ ပရိတ်ရည်သောက်နိုင်တယ်။ အစာအိမ်ကင်ဆာ၊ လည်ချောင်းကင်ဆာ၊ အသည်းကင်ဆာပျောက်တယ်။ အမျိုးသမီးအချို့ဖြစ်တတ်တဲ့ သားမြကင်ဆာ၊ သားအိမ်ကင်ဆာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အူကျရောဂါပျောက်တယ်။ TB အဆုတ်နာပျောက်တယ်။ နှလုံးရောဂါပျောက်တယ်။ အစာအိမ်လမ်းကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ၊ အူကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ ဒါတွေလည်းကောင်းတယ်တဲ့။ သွန်းပယောဂ၊ နတ်ပယောဂဆိုတဲ့ဟာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ပရိတ်ရည်သုံးလို့ လျော့သွားတဲ့အခါ ပွားပွားပေးရတယ်။ ပွားတယ်ပွားတယ်ဆိုတာ ရေသန့်ထပ်ထပ်ရောတာပဲ။ အဲ့လိုထပ်ထပ်ရောလို့ရှိရင် ဒါက ပရိတ်ရည်ဟာကို အဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတယ်။ 10 နှစ်ကြာထား အာနိသင်မပျက်ဘူး။ ဒါ လုပ်နိုင်သောနည်း၊ ဖြစ်နိုင်သောနည်း၊ ခုခေတ်စကားက အထာခေါ်တယ်။ အထာဆိုသည်မှာ ပရိတ်အတူတူရွတ်ကြခြင်းတူတယ်။ ထိုပုဂ္ဂိုလ်ရွတ်သောပရိတ်က ထက်မြက်တယ်။ ဆိုသည်မှာ အထာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ ထက်မြက်တယ်ဆိုတယ်။ အထာဟူသောစကားသည် ပါရမီဘဝနောက်ခံကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်။ ပါရမီထက်ခံရင့်သန်ပြီးသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ရဲ့ စိတ်စေတနာထက်မြက်တယ်။ ပါရမီကလုံလောက်တယ်၊ အကျိုးပေးတယ်။ ဥပမာ ပရိတ်ရည်တကိုးထက်ခြင်းသည် ရေကအလိုလိုထက်တာမဟုတ်ဘူး။ ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အာဏာစက်အစွမ်းက ဒီထဲရောက်နေတာ။ အဲ့ဒီအာဏာစက်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောရအောင်မယ်။ ဘုန်းကြီးပရိတ်ရွတ်ထားတဲ့ပရိတ်တွေကို တိတ်ခွေတွေနဲ့သွင်းထားကြတယ်။ ရန်ကုန်မြို့ကမ္ဘာအေးက သီလရှင်ကြီးတယောက်က ပရိတ်တရားကြည်ညိုလွန်းလို့ သူကတိတ်ခွေတစ်ခုဝယ်ထားပြီးတော့ မနက်တိုင်းသူ့ကစက်နဲ့ဖွင့်တယ်။ မနက်တိုင်းဘုန်းကြီးရဲ့ပရိတ်တွေဖွင့်လို့နေတယ်။ ဖွင့်ရင်းဖွင့်ရင်းနားထောင်ရင်း တနေ့တော့သူစိတ်ကူးရလာတယ်။ ဆရာတော်ကြီးရွတ်တဲ့ပရိတ်ထဲမှာ အာဏာစက်တွေပါတယ်။ အာဏာစက်တွေရှိမရှိစမ်းကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ ပရိတ်တိတ်ခွေဖွင့်ထားတဲ့ကစက်ရှေ့နားစားပွဲပေါ်မှာ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေချထားတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်တွေက တကယ်လို့အာဏာစက်ရှိလို့ရှိရင် ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေထူးခြားလာရမယ်လို့ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေချထားပြီးတော့ အပိတ်လည်းဖွင့်ထားတယ်။ 3 ရက်လောက်ကြာတော့ တိတ်ခွေဖွင့်လိုက်တာနဲ့တခါလေ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေဆူကြပွက်ကြတယ်။ တကိုးထက်တယ်၊ တကိုးထက်တယ်။ အဲ့ဒီကစသိကြတယ်။ ခုတော့ဘုန်းကြီးပရိတ်တိတ်ခွေတွေကိုက ဘုန်းကြီးကိုယ်စားပေါ့လေ၊ ကိုယ်ပွားတွေဖြစ်နေကြတယ်။ မြန်မာပြည်မှာ ပရိတ်ရွတ်၍ လူလောကကြီးအေးချမ်းသာယာအောင် လုပ်ဆောင်သွားကြသောဆရာတော်ကြီးတွေအဆက်ဆက်ရှိကြတယ်။ ကိုယ့်ရပ်ကိုယ့်ရွာ ကိုယ့်တာဝန်ပိုင်းကျရာ ဆရာတော်တွေ သံဃာတော်တွေတိုင်းပဲ မြန်မာပြည်က သာသနာထွန်းကားသောတိုင်းပြည်ဖြစ်တော့ သံဃာတော်များက ဘေးအန္တရာယ်ကိုကာကွယ်ကြတယ်။ ဘေးအန္တရာယ်ကာကွယ်ဖို့ရာ မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်က ပရိတ်တရားတော်ကိုဟောကြားထားခဲ့တယ်။ ဒီပရိတ်တရားတော်ကို ရဟန်းသံဃာတော်တွေက နှုတ်ဆက်ဆောင်ကြတယ်။ လူတကာတွေကလည်းဆောင်ကြတယ်။ လူများကလည်း ကိုယ့်ဟာကိုယ်ရွတ်ဖတ်ကြတယ်။ သို့သော် ရဟန်းသံဃာတော်တို့ရဲ့ရွတ်ဖတ်တဲ့ဆယ်ခြင်းက ပို၍ခရီးရောက်တယ်။ သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့နှုတ်ရွက်ချက် အာကတွင်းမှထွက်သောစကားသည် အာဏာစက်ရှိတယ်။ တန်ခိုးကြီးတယ်၊ ထက်မြက်တယ်၊ အန္တရာယ်ကိုကာကွယ်စေတယ်လို့ လူများယုံကြည်ကြတယ်။ ယုံကြည်တဲ့အကျိုင်းလည်း ဟုတ်လည်းဟုတ်ပါတယ်။ ရှေးက ထင်ရှားခဲ့တာ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပို၍ထင်ရှားတယ်။ ထိုခေတ်ထိုအခါတုန်းက လူလောကရောဂါတွေဖြစ်ကြတယ်။ ကာလဝမ်းရောဂါ၊ ပလိပ်ရောဂါ၊ ကြွက်တွေကျပြီးတော့ လူသေတဲ့ရောဂါတွေ၊ အဲ့ဒီနှစ်မျိုးဟာ အထူးခြားဆုံးသောရောဂါတွေ မြန်မာပြည်မှာ အကြိမ်ကြိမ်အထပ်ထပ်ဖြစ်ခဲ့ဖူးတယ်။ ဒီအခါ ရဟန်းသံဃာတော်တွေပင့်ပြီးတော့ ဘေးနာကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးကို အထူးတလီပင့်ကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပင့်တိုင်းပင့်တိုင်း ကရုဏာရှည်ထားပြီးတော့ ကြွရောက် ပရိတ်ရွတ်တော်မူတယ်။ တချို့နေရာ ပရိတ်နဲ့မရဘူး၊ ဘီလူးတွေဝင်တယ်၊ ပြိတ္တာတွေဝင်တယ်ဟူသော အထင်အမြင်နဲ့ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါကို စီစဉ်ပြီးတော့ အဲ့ဒါကို ရွတ်ဖတ်တယ်ဆယ်ခဲ့တယ်။ ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါနဲ့ နှင်ထုတ်ခဲ့ဖူးတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavataṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dena parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimocanāya sabbapātuvihārāya etā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavataṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dena parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimocanāya phāsuvihārāya yasāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa denassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yāsane khamati. So bhāseyya. Dutiyampi iddhagāthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavataṃ ānubhāvena anantarikaṃ parittaṃ dānaṃ dena parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimocanāya phāsuvihārāya yasāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa denassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yāsane khamati. So bhāseyya. Katun. yadi idamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverabhibhāvānaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lēnaṃ parāyanaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca dhātuvihārāya yassa yasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lēnassa parāyanassa karaṇaṃ so tuṇhassa yassa nekkhamati so bhāseyya. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyiko paritto dāno lābheno parāyano khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno lēno parāyano khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno lēno parāyano khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. To bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata to bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi arahaṃ. To bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata to bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro to bhagavā itipi sammāsambuddho. To bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. To bhagavā itipi sugato, sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro to bhagavā itipi sugato. To bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro to bhagavā itipi lokavidū. To bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. To bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. To bhagavā itipi buddho, buddho vata to bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi buddho. Taṃ bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, taṃ bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Namo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi bhagavā. Taṃ bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, taṃ bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi lokavidū. Taṃ bhagavā itipi sugato, sugato vata, taṃ bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro, taṃ bhagavā itipi sugato. Taṃ bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, taṃ bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Taṃ bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata, taṃ bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Taṃ bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, taṃ bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. Taṃ bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, taṃ bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi sammāsambuddho. Taṃ bhagavā itipi buddho, buddho vata, taṃ bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi buddho. Taṃ bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, taṃ bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi arahaṃ. Taṃ bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, taṃ bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo sirapākāro, taṃ bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ စကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ ဂုဏ်တော်တွေကို ကွမ်းခြားရက်သက်ခဲသို့ အပြန်အလှန် စီစဉ်ထားတဲ့ ရှေးဆရာတော်ကြီးတို့နည်း။ ဒီဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ဘယ်အခါကစပြီးတော့ ထင်ရှားပေါ်ပေါက်လာလဲဆိုတော့ ဝန်သာနုခေတ်တွင်းက နာမည်ကျော်ကြားသော ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး။ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး ငယ်ရွယ်စဉ် စာသင်သားဘဝတုန်းက သူ့ရဲ့ရှေးအဆက်ဆက် ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံက ရခဲ့သောနည်းဖြစ်တယ်။ သူဆွမ်းခံနေသော ဆွမ်းလောင်းနေတဲ့ ဒကာမကြီးက စကားစပ်မိလို့ မောင်ပဇင်းရယ်၊ ဈေးရောင်းရတာလည်း မကောင်းဘူး၊ ရောင်းရချရတာလည်း မကောင်းပါဘူး၊ ဈေးရောင်းကောင်းတဲ့နည်းလေးများရှိရင် ပေးခဲ့စမ်းပါလို့ တောင်းတော့ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ အလောင်းလျာဖြစ်တဲ့ ဦးဇင်းက ဒကာမကြီး၊ နည်းတော့ရှိတယ်၊ ဒကာမကြီး ရွတ်ဆိုနိုင်မှာလားလို့။ အော်မလေး၊ နည်းတော့ပေးစမ်းပါဗျာ၊ တပည့်တော်မှ ဈေးရောင်းမကောင်းလို့ အလကားထိုင်နေရတာ အပျင်းတောင်ပြေသေး၊ ရေးပေးစမ်းပါ၊ တပည့်တော် အဲ့ဒါရွတ်နေမှာပေါ့လို့ဆိုတယ်။ ဒါနဲ့ ဦးဇင်းက ဗလာစာအုပ်ယူပြီးတော့ အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာ။ အဲ့ဒါရေးပေးရင် ဆိုင်ပေါ်ထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာကို သူကဖတ်တာ။ ဖတ်ရင်းဖတ်ရင်းနဲ့နေပြီးတော့ တနေ့တခြား သိသိသာသာ ဈေးရောင်းလို့ကောင်းတယ်တဲ့။ ရောင်းတာတော့ ပစ္စည်းကတော့မထူးပါဘူး။ ဒီဂါထာရွတ်တာပဲ သူထူးတယ်။ နောက်တော့ ဒကာမကြီး ဈေးရောင်းလို့ကောင်းပြီလားလို့ မလေး ကောင်းတာ မောင်ဈေးရဲ့ ကျေးဇူးတင်လိုက်တာ။ ဒါနဲ့ တဖြည်းဖြည်း တနေ့တခြားနဲ့ သူ့ဆိုင်က ဟိုပစ္စည်းဒီပစ္စည်းတွေ ထည့်ထည့်ထည့်တယ် ရောင်းတာ။ သူရောင်းတဲ့ဆိုင်က ပစ္စည်းထူးထူးခြားခြားမဟုတ်ဘူး။ စားကုန်သောက်ကုန် ငရုတ်ကြက်သွန်လည်းပါတယ်။ ဆီဆန်ဆားပါတယ်။ သူတတ်နိုင်သမျှရောင်းတာ။ စားကုန်သောက်ကုန်ဆိုတာက ဘယ်အရာမျိုးမဆို မရောင်းရတယ်လို့မရှိဘူး။ အဲ့ဒါရောင်းရင်းမှ တဖြည်းဖြည်းနဲ့နေပဲ ကြီးပွားလာလို့ သူရဲ့ဆွေတွေမျိုးတွေက အမရပူရမြို့ တောင်သမန်တစ်ဖက်မှာရှိကြတယ်။ ဆွေမျိုးတွေက လာလာငွေချေးတော့ သူကလည်း ပိုသားလေးတွေချေးငှားတယ်။ ချေးငှားပြီးတော့ တခါတရံယူသွားတဲ့ငွေက တော်တော်ကြာသည့်တိုင်မပေးတော့ သူကလိုက်တောင်းရတာ။ တနေ့သောအခါ အမရပူရမြို့တစ်ဖက် တောင်သမန်ဘက်က ဆွေမျိုးများထံက ငွေကြွေးတောင်းပြီးတော့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ ပြန်လာခဲ့တော့ ထိုစဉ်ကငွေက ဒင်္ဂါးကြီးတွေ၊ ဒင်္ဂါးကြီးတွေကို အဝတ်နဲ့ထုပ်ပြီးတော့ ခေါင်းပေါ်ရွက်ပြန်လာတယ်။ အသောက်သမားတွေ ရဲထုတ်ကြီးတွေက ဒီနေ့တော့ ဟိုအဒေါ်ကြီး သူတို့ကခေါ်တော့ ဒီအဒေါ်ကြီးက ဈေးရောင်းနေတဲ့ လူချမ်းသာမကြီး၊ သူအပြန် ငွေထုပ်ကြီးနဲ့ပြန်လာမှာ။ ဒီက ဗားကရာတိုက်နားက၊ ဗားကရာတိုက်ဆိုတာက ရှေးက သာသနာပိုင် ဗားကရာဆရာတော်ကြီး သတင်းသုံးသွားသောတိုက်ကြီးက နောက်ပိုင်းကျတော့ တိုက်ကြီးပဲ အခွန်ပဲကျန်တော့တယ်။ လူမရှိတော့ဘူး။ အတွင်းထဲက ကျောင်းမရှိဘူး။ ဘေးက ဝန်းတရံကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီနားမှာ ဆောက်ခြုံတွေရှိတယ်။ မွန်းနံပင်တွေရှိတယ်။ တောထနေတယ်။ လူမရှိဘူး။ အဲ့ဒီနားကနေ ဆီဆောင်လို့ရှိရင် ဒီဒေါ်ကြီး ညနေမိုးချုပ်မှာ ဆီလုရအောင်ဆိုတာ အကြံနဲ့ စောင့်နေကြတာ။ ဒေါ်ကြီးက သူတယောက်တည်းပဲ ငွေထုပ်ကြီးရွက်ပြီးတော့ ပြန်လာတာ။ သူက ဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာ သွားရင်းလာရင်းလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ ထိုင်နေလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ သွားရင်းလာရင်း Dvo bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vadado bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi, paṭhamo sirapākāro dvo bhagavā ရွတ်နေတာ။ သူက ပါးစပ်အလကားမနေဘူး။ ဒီဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာ ရွတ်နေရခြင်းသည် သူက အဖော်ကဲ့သို့ ပျော်နေတယ်။ သွားရင်းရွတ်လာတော့ အသောက်သမားကြီးတွေက အဒေါ်ကြီးလာတဲ့အခါ ငွေထုပ်ကြီးဆီလုမယ်လို့ ကြံစည်ပြီးတော့ ခပ်လှမ်းလှမ်းက မွန်းနံခြုံကြီးတွေကြားထဲက စောင့်ပြီးတော့ ကြည့်နေကြတော့ သူတို့က ရွံ့သွားတယ်။ အဒေါ်ကြီးတယောက်တည်း မဟုတ်တော့ဘူး။ သူ့နောက်ကလည်း သေနတ်ထမ်းလာတဲ့ ပလိပ်တယောက်၊ ရှေ့ကလည်း ပလိပ်တယောက်၊ အမဲ မသွားအောင်လုပ်နေ၊ သွားအောင်လုပ်နေ အပစ်ခံရလိမ့်မယ်။ ဒီမိန်းမကြီးက မညံ့ဘူး။ သူက ပလိပ်တွေကို ခေါ်လာခဲ့တာကွာ။ တို့က စောင့်နေမှန်းသိလို့နေမှာဆိုပြီးတော့ သူတို့ ပုန်းပြီးတော့ နေကြတယ်။ ဒါ အဒေါ်ကြီး အဲ့ဒီနေရာနဲ့ လွတ်တော့သွားတယ်။ သူ ဘယ်သူမှ ဖမ်းလို့မရလိုက်ဘူး။ အမှန်က ထိုအဒေါ်ကြီးက ဘယ်သူမှ အဖော်မပါဘူး။ သူတယောက်တည်း လာခဲ့တာ။ အဲ့ဒါ ရန်သူကတော့ အစောင့်အရှောက်တွေ မြင်ရတယ်။ သူ့ဖာသူတော့ အစောင့်မပါဘူး။ သူ့အစောင့်က ဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာ ရွတ်ခဲ့တာ။ ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ တခါက အရာရှိကြီးတယောက်နဲ့ တွေ့ခဲ့တယ်။ မိုးကုတ်မှာ တောဖိုသူပုန်တွေက အဖမ်းခံရတယ်။ လူလေးယောက် အဖမ်းခံရတဲ့ သူလည်း တယောက်ပါသွားတယ်။ တပည့်သုံးယောက်က တနေရာဆွဲခေါ်သွားပြီးတော့ တုတော့ တစ်ခုသောသစ်ပင်ကြီးမှာ ချည်ထားတယ်။ ချည်ထားပြီးတော့ ငါတော့ ပစ်သတ်တော့မှာထင်ရဲ့၊ ငါ့အလှည့်၊ ဟိုလူသုံးယောက်တော့ ဘယ်လိုကြတယ်မသိဘူး၊ ငါ့အလှည့်လာတော့မှာပဲလို့။ သူကလည်း ကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ သူတတ်သမျှမှတ်သမျှ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာပဲ ရွတ်ပြီးတော့နေတယ်။ သူ့အလှည့်မကျနိုင်သေးဘူး။ ဟိုလူတွေ ဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲမသိဘူး။ သေနတ်သံတော့ မကြားသေးဘူး။ သူပုန်က သူ့ကို ဘယ်လိုစီရင်မလဲလို့ ဒါပဲ ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာပြီးတော့ ရွတ်နေတယ်။ မကြာခင် ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့လူက သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ လာတယ်။ သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ သွားသွားသွား၊ မင်းသွားတော့ဆိုတော့ သူချည်ထားတဲ့ကြိုးကြီး ချည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်။ ဖြည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါ သူ့ရဲ့လက်တွေ့ပဲ။ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာက အန္တရာယ်လည်းလွတ်တယ်၊ ဘေးလည်းကင်းတယ်။ ခိုးသေးဓားမြဘေးမှလည်းလွတ်တယ်။ ရောင်းမကောင်းတာလည်း ဈေးရောင်းမကောင်းတဲ့လူလည်း ဈေးရောင်းကောင်းတယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ဈေးရောင်းမကောင်းဘူးလို့ ညည်းတဲ့လူတွေ အဲ့ဒါလာရွတ်နေ ရောင်းကောင်းလိုက်ပါမယ်။ ရောင်းချင်တဲ့ပစ္စည်းရောင်း။ ဆန်သည်ကလည်း ဆန်ရောင်းကောင်းမှာပဲ၊ ဆီသည်ကလည်း ဆီရောင်းကောင်းမှာပဲ။ ဘာရောင်းရောင်း ဂုဏ်တော်ဂုဏ်စာသာ ဇုံကိုင်ရွတ်နေကြ မှတ်ထား။ အဲ့ဒါ ဈေးရောင်းကောင်းနည်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီနည်းက ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်းကင်းတယ်၊ အကာအကွယ်လည်းဖြစ်တယ်၊ ဈေးလည်းရောင်းတယ်။